Bulduğum şeye bakar mısın? Şişe kullanarak kendi buhar makinemizi yapabiliyormuşuz. Biz de deniyoruz. Şişemiz burada ama kolonya kolonya kullanarak yapacakmışız. Bunun da dibinde kalmış. Daha fazla şeyi beraber denemeye devam edeceğiz. O yüzden hemen şu an kanalıma abone olmayı unutma. Orada bir yerde de abone ol tuşu bas. Bu videonun yorumlarına buhar makinesi yazanlara bir sürprizim olacak. Önceden yazanlar ne yapacağımı biliyor. Kolonyayı ne kadar koymamız gerekiyor? Ben bu videoları denemeye başlarken neyi ne kadar yapacağımıza hiç bakmadan başlıyorum ya. Zaten bu kadar kolonya. Hepsini koymuşum. Oh, kolum yoruldu be, tamam. 3, 2, 1. Lan başardım. Normalde hiçbir beceremediğim için. 3, 2, 1. Açıl lan.